الفاتحة لرسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى جميع الصحابة والقرابة والتابعين وجميع أولياء الله الصالحين والعلماء الصديقين، خصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب، نفعنا الله بعلومه في الدنيا والآخرة آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما warzuqna fahma wa alhiqna bis-shalihin wa ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, jamaah subuh Masjid Al-Mu'minin rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan subuh ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan taufik wa taisir kepada kita semua sehingga kita bisa melaksanakan salat subuh berjamaah pada pagi hari ini, kemudian sama-sama kita berniat i'tikaf dan bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga apa yang kita lakukan pada saat ini Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita dan menyembuhkan segala penyakit yang ada di badan kita serta membimbing hidup kita untuk menjadi orang yang husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Di sini ulun bahas fikih Pak Ena. Sebenarnya pembahasan kita ini masalah salat sunat. Ulun dahulukan masalah ini paling penting ini, sangat amat penting ini. Nanti baru kita bahas, kata Bapak diloncat-loncati sedikit. Nanti kita bahas masalah salat sunat, syarat berjamaah. Nanti termasuk kena syarat berjamaah itu nang kayak apa nang sembahyang di luar situ nah. Pintu tertutup atau kena nanti dibahas tuh. Insyaallah. A'dharu takhallufil ma'mum 'anil imam. Uzur-uzur keterlambatan makmum daripada imam. Ini terlambatnya ini karena uzur. Uzur itu berarti berhalangan. Yu'dharul ma'mum bi takhallufi 'an imamihi bi salasati arkanin tawilatin bi tis'i halatin. Uzurnya seorang makmum pada keterlambatannya daripada imamnya dengan 3 rukun yang panjang pada 9 keadaan. Fala budda ay yarka'a qabla irtifa'il imam min sujudihi ats-tsani litasahhudi awil qiyam. Fa idza lam yarka' fayajibu alaihi ay yanwiyal mufaraqata aw yutabi'al imam fima huwa fihi. Jadi ujurnya makmum nih karena keterlambatan daripada imam itu dengan 3 rukun yang panjang. Di sini dibahas ada 9 keadaan. Fala budda ayyarka'a qabla irtifa'il imam, maka si makmum ini mesti harus ruku sebelum bangkitnya imam. Min sujudihi ats-tsani, daripada sujudnya yang kedua, litasyahhudin, karena untuk bertasyahud, aulil qiyam, atau untuk berdiri. Fa idza lam yarka', maka apabila si makmum ini kada ruku', fa yajibu alaihi ay yanwiyal mufaraqata, maka wajib dia meniat mufaraqah daripada imam, au yutabi'al imama, atau mengikuti imam fima huwa fih, pada apa imam itu keadaannya pada waktu itu. Wa tafutuhu raq'ah wa ya'ti biha ba'da salam,
dan dia ketinggalan serakaat dan mendatangkannya sesudah salam. Fa idza lam yanwil mubarakata wa lam yutabi'hu batalat salatuhu. Maka apabila makmum kada berniat mubarakah daripada imam dan kada mengumpati imam, batallah salatnya. Ini mun kada dicontohakan kada paham kita Pak. Jadi begini, si makmum ini punya uzur itu halangan. Misalnya di sini kita ambil salah satu contohnya, man fi qira'atin li ajzihi bati', ai idza kana al ma'mum bati al qira'ati li ajzin. Apabila si makmum lambat membaca Al-Fatihah li ajzin khalqiyyin, karena kelemahan khalqun itu ini ya ciptaan tubuhnya lah, kondisi fisiknya. Nah, itu makmum ini uzur karena kada kawa membaca Fatihah secara hancap, disebabkan karena ya uzur karena tuha sidin atau karena gagaringan dan lain sebagainya, atau memang kada bisa sidin hancap sehancap imam, secepat imam membaca Fatihah. Nah, ini bagaimana ini? Maka bila si makmum nih uzur, ini kenapa kita harus bedakan antara Fatihah imam dalam keadaan uzur atau Fatihah imam dalam keadaan masbuk. Jadi misalnya anggaplah ulun berjamaah datang Allahu Akbar, dia imam Allahu Akbar uja ulun, berarti kada uzur kalau ulun nih kada masbuk ulun. Kada masbuk ulun bayang wadaddallin amin. Nah, lalu ulun baca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim, cuma imam ni hancap membacanya Bismillahirrahmanirrahim, wal 'asri innal insana lafi khusr, ulahnya alhamdulillahirabbil alamin, illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Nah, ulun hanya misalnya membaca Maliki Yaumiddin, Allahu Akbar, ujar imam kan? Ujar ulun hanya ihdinas siratal mustaqim. Nah, boleh gak ulun ini ruku pada waktu itu? Kada boleh. Kada boleh ulun ruku. Di sini bacaannya dina yu'jarul ma'mum fi takhallufi an imamihi bi salasati arkanin tawilatin. Uzurnya seorang makmum di dalam keterlambatannya daripada mengikut imam dengan 3 rukun. Jadi ada kesempatan 3 rukun. Si makmum kada boleh hanya misalnya ihdinas siratal mustaqim, Allahu Akbar, udah imam. Itu kan? Kada boleh ulun ruku. Kada boleh, Pak. Kalau pang ruku mengumpati imam. Kan kalau kita kemarin belajar masalah Fatihah masbuk, bila kita mendapatkan ruku bersama imam dalam keadaan tumaninah, maka kita mendapatkan bilangan rakaat. Ini bagi nang masbuk. Sedangkan ini uzur sidin lambat membaca Fatihah, kada kawa hancap membaca Fatihah, bila sidin hancap baca Fatihah ataupun tal. Nah, lalu sikapnya bagaimana? Maka bagi si makmum nang keterlambatan ini mendapatkan kesempatan untuk menyelesaikan Fatihah dalam 3 rukun fi'li yang panjang. 3 rukun fi'li ini rukun nang dilakonkan. Rukun fi'li itu rukun perbuatan nang panjang. Jadi si makmum ini ada kesempatan, kada boleh benar si makmum ini kada tuntung Fatihah langsung rukuk bersama imam. Asal mendapatkan rukuk tumakninah bersama imam, itu kemarin yang kita bahas Fatihah uzur atau Fatihah masbuk.
Itu kan lagi ulun perjelas lagi nih Fatihah masbuk. Kalau yang kalian bisa membedakan kena. Nah maka di sini dia kesempatan nang 3 rukun ini nang panjang itu 3 rukun apa? Ruko, i'tidal, ruko, sujud pertama, sujud kedua. Jadi ada kesempatan si din ini menuntungkan Fatihah sampai makmu imam ini sampai sujud kedua. Roko, sujud pertama dengan sujud kedua. Ini Pak penting benar nih Pian. Ini orang kita kadang-kadang tarawih nih, nah, minta maaf lah tarawih. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ujar imam, Allahu akbar. Ujar makmum hanya iya karena abudu iya karena nasta'in. 4 jua ruku. Nah, di sini bacaannya fala budda ayyarka'a qabla irtifa'il imam min sujudis tsani. Maka si makmum ini harus ruku. Nah, harus ruku nih, nang terlambat tadi. Ayyar qabla budda ayyarka'a, si makmum ini harus ruku qabla irtifa'il imam min sujudis tsani, sebelum imam itu bangkit dari sujud nang kedua. Itu ada kesempatan. Kan rukun nang panjang nang 3 itu apa? Ruku, sujud nang pertama, sujud nang kedua. Nah jadi nang naran makmum nih kalau kita baca Fatihah biar aja imam rukuk. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahu akbar. Udah imam sujud pertama. Ya kalau ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lalu imam sujud kedua. Nah, begitu imam sujud kedua, kita makmum ini harus usahakan sudah selesai Fatihah dan sujud dan ruku sebelum imam bangkit dari sujud kedua. Nah ini bisa dipaham lah, bisa lah. Belanja kada bisa ulun ulangi lagi, oleh ulunnya menjelaskan kurang bisa gitu nah. Nah jadi kada apa-apa kita nang membaca Fatihah terlambat nih, walaupun imam sudah sujud pertama, jangan kita sujud, jangan kita ruku. Nah kita usahakan Fatihah kita ini sudah selesai. Ini karena uzur. Sekali lagi ini karena uzur. Karena apa kita membaca Fatihah, imam sudah ruku, sami Allahu liman hamidah, lanjut aja Fatihah kita. Allahu akbar. Sujud nang pertama masih belum selesai juga. Allahu akbar. Bebaya duduk di antara sujud kita waladdallin. Amin. Allahu akbar. Udah imam sujud nang kedua. Nah, nang paling penting bana dijaga di sini, kita sudah bisa melakukan ruku sebelum imam bangkit di sujud kedua. Nah, ini orang nang Fatihah uzur. Fa iza lam yarka, nah apabila misalnya makmum ini kada ruku juga, sudah sujud kedua imam sudah sujud kedua, sidin masih iya misal ihdinas siratal mustaqim, maklum pe orang Tuhan bacanya mau bacana bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin, kada wancap lagi orang Tuhan itu Pak sudah Tuhan serbanya serba lemah Pak, bepandir lama, berjalan lama, makan lama seberataan. Nah, jadi sidin ini, nah, kalau seandainya imamnya sudah bangkit jua di rakaat nang kedua, di sujud nang kedua, sidin kada tuntung Fatihah. Fa idza lam yarka fayajibu alaihi an yanwiyal mufarakah. Bila sidin kada rukuk jua, imam ni sudah sujud kedua dan bangkit dari sujud kedua, maka hendaklah si makmum tadi berniat mufarakah. Mufarakah ini artinya apa? Berlepas diri daripada imam.
artinya sumbayang seronganan. Tapi dia sidin mun aku mau parakah uyuhnya pang datang ke masjid hendak berjamaah sembahyang. Nah, kalau kada hendak jua sidin muparakah daripada imam au yutabi'al imam fi ma huwa fi. Kalau kada hendak jua sidin menit muparakah hendak jua dapat sembahyang berjamaah, hendaklah sidin mengikuti imam fi ma huwa fi, bagaimana imam keadaan waktu itu. Ternyata imam begitu bangkit misalnya di sujud kedua ini posisinya tasyahud akhir, tasyahud awal. Nah, tasyahud awal, maka sidin begitu nang berdiri tadi langsung duduk tasyahud awal. Ini kalau sidin hendak jua umpat berjamaah. Lalu nang kaya apa nang tertinggal tadi itu watafutuhur raq'atu, maka sidin ketinggalan sarakaat. Wa ya'ti biha ba'da salami imami, maka sidin mendatangkan nang sarakaat itu sesudah imam salam. Fa illam yanwil mufarakata wa lam yutabi'hu batalat salatuhu. Kalau seandainya sidin kada berniat mufarakah, kada jua sidin mengumpati imam sujud kedua masih aja sidin bangkit sujud kedua sidin ruku itidal, batalat salatuhu, batal sembahyangnya. Nah, jelas saya lah? Nah, jelas lah. Nah, ini sudah jelas. Nah, ini kondisinya tadi sebagai siapa? Idza kana al-ma'mum bati'al qira'ati li ajzil khalqiyyin. Karena si makmum ini, apabila makmum ini lambat bacaan Fatihahnya karena kelemahan fisik atau kelemahan sidin membaca. Nah, ini apa bedanya dengan Fatihah masbuk? Nah, membedakan pulang dengan Fatihah masbuk. Kalau Fatihah masbuk beda, Pak Ai. Lah. Fatihah masbuk bedanya bagaimana? Kan orang dikatakan masbuk kan judulnya itu mata tasqutul Fatihatu, kapan bacaan Fatihah itu gugur bagi seorang makmum. Apabila orang ini posisinya dalam keadaan masbuk. Ini pelajaran kita masbuk ini kemarin di rukun sholat kalau ada salah itu. Nah, kalau bagi kita nang masbuk itu siapa? Kenapa perlu kaji ulang belah? Biar bisa membedakan kita membedakan. Kenapa kada bisa membedakan? Karena ini kita kada mengerti antara Fatihah orang nang uzur dengan Fatihah orang nang masbuk. Fatihah masbuk itu ialah orang nang kada leluasa membaca Fatihah. Misalnya sidin datang, begitu imam waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun Allahu akbar. Nah, ini masbuk. Sidin ini kada leluasa untuk membaca Fatihah dengan waktu nang ada. Nah, maka bagi seorang Fatihah nang masbuk ini, lah, kemarin caranya bagaimana? Jangan disibukkan kita membaca bacaan nang sunnat, seperti membaca doa iftitah. Membaca doa iftitah itu sudah kada sunnat lagi bagi orang nang masbuk. Jadi begitu kita datang, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanirrahim, Allahu Akbar, uji imam. Maka kita hendaklah ruku langsung bersama imam. Bila rukunya kita ini, posisi kita ruku ini dalam keadaan tumakninah bersama imam, maka kita sudah dapat bilangan rakaat bersama imam. Nah, ini Fatihah orang masbuk. Nah, jadi orang masbuk ini tadi orang nang kada leluasa
mempunyai waktu untuk membaca surah Al-Fatihah. Sedangkan orang nang uzur terlambat tadi waktu itu cukup, cuma kondisi fisik sidin nang kada mendukung atau kondisi sidin membaca kada bisa hancap, maka nang demikian kada boleh sidin membaca Fatihah separuh aja atau seapa dapat, yang penting ruku bersama imam tuh kada boleh. Sidin harus menyelesaikan bacaan Fatihah sidin. Waktunya kapan? Sampai imam itu melaksanakan 3 rukun fi'li. Apa 3 rukun fi'li? Ruku, sujud pertama, sujud kedua. Sebelum imam itu bangkit dari sujud kedua, makmum sudah harus bisa menyelesaikan Fatihahnya. Kalau kada kawa, ada 2 pilihan. Mau ingin sholat sendiri, niat mubarakah. Mau bersama imam, ikuti imam pada waktu itu bagaimana keadaannya. Kalau ia tasyahud akhir, tasyahud akhir. Kalau ia tasyahud awal, tasyahud awal. Kalau ia berdiri, umpati berdiri. Maka kita tertinggal sarakaat, nanti kita tutupi nang sarakaat itu setelah salamnya imam. Nah itu. Jelas belah? Jelas belah? Itu gen kita buka pertanyaan gen apa kita. Nggih. Ada bertakun? Belum teruskan kah ada bertakun? Ya, silakan. Nggih. Pian bertakun pe dibuka anu maskernya biar ulun jelas mendengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Sama-sama kita muliakan Pak Ustaz ceramah pada pagi ini. Tadi kan ada 2 keadaan. Jadi uzur makmum terlambatan membaca Fatihah itu ada 2 tadi. Cuma yang juga sering terjadi ini kasus yang ketiga, Pak. Orang yang selalu ragu bacaannya itu terkadang terperangkap pada usalli us amin. Sini masih aja us. Nah, si dini hendak memasukkan asyad ta'arat ta'ayin, ragu benar. Nah, lalu kondisi yang seperti ini biasanya si din ini ada sampat harus membaca Fatihah itu. Nah, lalu kondisi yang seperti itu kira-kira adakah penyelesaiannya nih? Atau ragu terus bacaan itu nah? Karena Nah, ini makharijul huruf pulang, keperangkap di situ pulang gitu. Orang yang selalu ragu, ya, saya kira demikian jawabannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi memang ada dalam salat itu namanya waswas. Al-waswatu itu bagian dari talbisul iblis liman da'ufa aqluh wa qalla ilmuh, ujar ulama. Was-was itu terjadi bagi, minta maaf bahasanya nih Pak. Ini bahasa ulama bukan bahasa ulun. Ulun menukilkan aja. Bahasa ulama itu begini. Was-was itu terjadi bagi orang yang lemah akalnya dan kurang ilmu agamanya. Itu dipermainkan oleh iblis. Dan salah satu iblis cara untuk mencegah orang sembahyang itu, ya kalau lagi mencegah sudah hampir kekalahan, sudah di situ dipermainkannya. Lalu waswas di dalam baudu, waswas di dalam sembahyang, waswas di dalam mandi. Itu kada sembahyang aja. Kenapa itu Pak? Baudu nawaitul wudu'a lillahi ta'ala. Baudu astagfirullah bahasa pulang. Nah,
Itu was-was bae. Dalam sembahyang itu diusolli. Kena usolli fardal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Lalu dia iblis pian kada ingat menyambat menghadap kiblat. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Usolli jangan gini Pak ai, menganakan huruf. Bila usolli aku salat, bila usalli aku berhibur diri. Sallini solatkanlah, hiburlah aku. Tapi kalau sallini solatkanlah aku, antara sod lawan sin. Nah itu kisahnya. Padahal kalau kita pertanyakan apa hukumnya usolli, untuk mazhab Syafi'iyah usolli itu hukumnya sunat. Kada dibaca pun boleh. Bila datang Allahu Akbar boleh. Nang penting itu niat. Nah lalu yasa ila ala syartin niyyati al-qasd wa ta'arrud wa ta'yin. Jadi dalam ungkapan fikih itu, wahai orang yang bertanya tentang niat, apa itu niat? Niat itu adalah kasat ta'arrud ta'yin. Nah, sidin ini karena mengira niat itu sebagaimana usolli, jadi kan usolli aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat mengikut imam menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala 7 kata nasi dimasukkan. Karena untuk mazhab Syafi'i itu dikatakan kita waktu sholat itu menghadirkan niat mulai hamzah jalalah Allah sampai roh akbar. Jadi mulai Allah. Nah dimasukkan sidin aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat menghadap kiblat tunai makmuman lillahi ta'ala 7 kata. Nah karena memasukkan nang 7 menghadirkan nang 7 waktu Allah panjang baik. Memang tuh makasian baik itu baik. Ada sampai gini mulai nana. Allah. Kiri tengah sana, mahayal akbar. Nah, iya dia ulama dari al-waswasatu adalah talbisul iblis ala man qalla ilmuhu wa dha'afa aqluhu. Lalu bagaimana penyelesaian bagi orang nang dalam keadaan was-was ini ketika usolli? Nah itu. Pertama kita tahu ilmunya dulu. Di dalam kitab niat itu supaya menghadirkan 3 kata ini. Aku sholat fardu maghrib. Kasat ta'arud ta'yin. Kasat itu aku sembahyang. Ta'arud mendatangkan kalimat fardu, ta'yin sembahyang. Aku sembahyang fardu maghrib. Aku sembahyang fardu isya. Aku sembahyang fardu subuh. Itu aja. Kada usah dibuat rakaat, kada usah menghadap kiblat, kada usah membuat tunai. Itu kada syarat. Nang syaratnya itu 3 aja. Aku sembahyang fardu maghrib. Ini contohkan. Misalnya ulun jadi makmum sembahyang subuh. Nah, Salli fardu subuhi raka'atain makmuman lillahi ta'ala. Allah waktu aku sembahyang fardu subuh bar makmuman lillahi ta'ala. Boleh. Makmumannya itu di luar akbar. Boleh. Ini yang penting 3 ini. Waktu selama kita mengucapkan Allahu Akbar, 3 ini harus hadir. 3 ini. Aku sembahyang fardu maghrib. Yang mana kalau aku sembahyang fardu isya, aku sembahyang fardu subuh. Allahu Akbar. Imbah barnya itu pun terserah hendak makmuman lillahi ta'ala, hendak imaman lillahi ta'ala. Berapa lagi? Nah, ini ilmunya. Ilmunya itu 3 aja. Yang membuat kita repot tadi karena memasukkan ke 7-nya. E-nya bila kepanjangan pulang, lohnya itu baik. Kada boleh pulang. Rasanya tapi itu paling panjang sampai 7 alif, 14 harakat. Mungkin Allah
akbar 13 alif. Nah penting itu kita hadirkan aku sembahyang fardu maghribna Allahu akbar makmuman lillahi ta'ala. Dalam hati jangan diucapkan. Kalau kada kawajua. Nah. Kalau kada kawajua ada sebuah kitab namanya Ad-Dirasah Al-Fiqhiyah Asy-Syafi'iyah. Pembelajaran fikih ala mazhab Asy-Syafi'i. Di sana dibahas tentang orang yang was-was kesusahan di dalam memasukkan niat karena sudah penyakitnya ini akut benar. Dia bisikan tuh ada apa? Itu iblis. Nah, kalau jasidin kada kau lagi memperbaiki itu, kada kau juga menghilangkan itu, masalah masukkan niat, yenang sampai orang itu bilang hendak tuntung baca-baca, minta maaf lah kalau ada nak inul minta maaf nah. Ulun minta maaf kada membongkar aibien kada ini pembelajaran. Ulun sekali minta maaf nah. Kalau hal itu terjadi juga, fala ba'sa ujar ulama Syafi'iyah bertakdir fala ba'sa bitakalludi untuk bertaklid kepada mazhab Hanafiyah. Nah kayak apa mazhab Hanafiyah meletakkan niat? Mazhab Hanafiyah meletakkan niat itu andaknya di luar sembahyang. Jadi kita begitu hadir sembahyang berjamaah. Nah, karena kita kengalihan tadi nih dalam hati aku sembahyang pada subuh 2 rakaat hendak sesat sapa pen sambat terserah. Cuma di luar takbir. Aku sembahyang pada subuh 2 rakaat makmuman lillahi ta'ala. Allahu akbar sah. Ini bagi nang sudah nangalih benar mengobati daripada was-wasnya tadi. Maka itu kena malalarnya kini Pak Ai. Bila kita dengarkan terusnya itu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Nah itu. Jadi nang kayak itu jangan didengarkan. Itu bisikan daripada iblis. Makanya kita itu kan Rasulullah itu disuruh kalau baca surah An-Nas, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas atau Allahumma inni a'udzubika min hamajati syayatin wa a'udzubika ayyahdurun. Nah, jangan sampai setan hadir. Nah, itu. Pada waktu kita sembahyang. Nah, jadi penyelesaiannya itu Pak tadi kita ambil nang 3 aja. Lah kasat taruh tayin aku sembahyang pada maghrib dah lillahi apa makmuman lillahi ta'alanya di luar kada apa ada lillahi ta'alanya di luar bar kada apa. Nang kedua adalah kalau kada kawajua mengambil pendapat ulama Hanafiyah di mana mereka meletakkan niat itu di luar sholat. Nah itu. Nah itu termasuk ujur juga atau kada kawahancak baca Fatihah termasuk ujur. Nah itu. Jelas ya, Pak? Ya, nggih. Ya silakan, Pak. Mudahan jelas sudah mendengarnya karena kan belum jelas. Silahkan kalau ada yang itu bertanya. Pian, Pak. Jadi kajian kita ini ada tanya jawab ya. Dan mungkin jemaah yang ada kurang jelas bisa ditanyakan dengan guru kita. Dipersilahkan, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada guru yang memberi kesempatan kepada kita untuk bertanya di pagi hari ini. Tadi yang dijelaskan guru itu cukup jelas. Masalah kita ujur dan tadi yang ditanyakan Bapak tadi masalah usali. Ini yang ditanyakan yang terakhir pada saat ayat akhir itu kita menunjuk ada begitu salam langsung dikembalikan. Ada setelah salam baru kita ya pumuha. Nih, kemudian ada juga yang menunjuk nang boleh-boleh. Ulun ada umpat kada tahu nang boleh-boleh tunjukannya ini nada. Ulun melinik sedikit Bang. Nah itu kemudian pada kita salam tadi belum begitu salam langsung dikembalikan. Ada juga setelah salam lalu kita masuk nyapu. Mohon penjelasannya guru. Makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Jadi salah satu di antara sunat-sunat sholat. Nah, itu salah satu sunat sholat. Itu babnya itu sunat fi asna'is sholat, sunat-sunat di dalam sembahyang. Ketika kita waktu sembahyang, nah, kita disunatkan di situ adalah an-najru ila mawdi'is sujud. Kita waktu sembahyang itu sunat melihat tempat arah sujud. Nah, sujud itu sunat. Walau shalla khalfa nabiyyin wal ka'bati. Walaupun sidin sembahyang di belakang Nabi atau di belakang Ka'bah. Karena nanti pertanyaannya, mana afdal kita sembahyang melihat belakang Nabi lawan melihat Ka'bah? Pian sembahyang di muka Ka'bah kina. Pasti melihat Ka'bah ya Allah. Karena ya Allah, Ka'bah ya Allah luar biasa. Baca Fatihah kadang-kadang sedih, bisa menangis, bisa hadir di Masjidil Haram. Ini Ka'bah gonol banar. Nah, secara hukum fikih kita lebih afdal melihat arah tempat sujud daripada memandang belakang Nabi. Misalnya asumin di belakang Nabi atau di belakang ulama besar sedunia kan misalnya, masih kalah dapat Nabi kan. Nah, atau Ka'bah, tetap kita lebih afdal melihat tempat sujud. Illa kecuali, nah, ada kecualinya. Illa inda qawlihi illallah, kecuali ketika dia mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah. Ini namanya muhallilah. Muhallilah yang mengisyaratkan halilu, lain haleluya, lain kalah. Kalah ini. Hal orang Arab tuh gitu. Halilu la ilaha illallah. Tangan nang menyatakannya halilu naranya nang mentahlilkan halilu la ilaha illallah. Ini kan bukan ini artinya halilu ini kan ini al-ibham, asy-syababah, al-wusta, al-binsar, al-khinsar. Nah itu. Jadi ujar ulama, kita tadi sunat melihat arah tempat sujud illa idda qaulihi illallah, kecuali ketika dia mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, maka dia melihat, maka dia mau mengangkat tangannya dengan mengucapkan la ilaha illallah duna tahrikin, tanpa menggoyang-goyangkannya. Nah, kalau berbicara hadis, hadis ada yang menggoyangkan, tapi hadis lebih banyak berbicara tidak digoyang-goyangkan. Mungkin yang menggoyangkannya itu baik wallahu a'lam kata entah la ilaha illallah kah? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah ini di sini dikatakan biduni tahrikin, tanpa menggoyang-goyangkan tangannya ketika mengucapkan la ilaha illallah. Kemudian arah pandangan mata kita melihat ke sini. Nih Pak, waktu kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, sunat kita memandang ini dan sunat kita mengangkat nang ini. Lah, ngan sini. Fala yusallu di sini kada sunat dikatakan untuk menggoyang-goyangkannya. Lalu ketika mengucapkan nang ini la ilaha illallah fayanjuru ilal muhallalati, maka dia hendaklah memandang kepada muhallilati ila ayyusallima, sampai dia salam. Lihat itu nak. Betul. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, itu. Lalu jika nang bosak pada dia Pak. Terlainlah nang bisa beri pertanyaan lah itu. Nah itu. Jadi kita ini sampai salam, lihat ini sampai salam, sampai kita buka ini sampai salam, begitu assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, dah selesai. Jelas lah? Nah iya dah. Yang lain? Ya silakan.
Habis? Sedikit guru, ini masalah ujur nih bulah. Ujur ini Fatihah artinya terawih. Amun kayak tadi mungkin nang Tuhan kan kok terawih, kan? Imam cepat. Nah, bagaimana guru artinya menyikapinya si makmum ini? Artinya bahasa Banjar itu badudi sedikit membaca Fatihah daripada imam. Badudi sedikit. Misalnya imam Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim, makmum membaca alhamdulillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, badudi sedikit ketika tarawih itu. Nah, artinya membaca Fatihahnya kada limbah amin. Ada limbah amin. Nah, kata kayak apa itu? Ulun kada tahu kitabnya nih tuh. Itu kada menjawab ulun. Ulun kata ada orang bandahkan dia boleh kita tuh baca Fatihah, misalnya imam Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, kita baca Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Itu. Nang di sini ini sudah dijelaskan uzur bagi orang nang kada kawat cepat membaca Fatihah, dia diberikan kesempatan sampai rukun fi'li nang panjang nang 3, yaitu rukuk, sujud pertama, sujud kedua. Dan masalah nang itu ulunnya kada tahu, itu aja nak. Terima kasih. Memang ada penjelasan seorang ustadz ya. Nang kayak itu tadi. Ya ulunnya kada tahu kitabnya kan. Ulun pernah juga mendengar kemudian boleh ujian sidin. Cuma di mana kitabnya dawani ulun maanwakan gitu nak. Ya, terima kasih guru. Mungkin cukuplah sudah kita istirahat. Cukup dah wala. Ada lagi Pak? Ada lagi? Ya, kelas. Ini Pak, ini baru ujur Fatihah. Karena ada uzurnya itu pulang karena kita lanjutkan uzurnya. Itu hanya Fatihah uzurnya. Karena ujur sidin, karena membaca doa iftitah. Nah, itu dan lain sebagainya. Aja ini saja dulu. Waktu kita sudah sampai untuk istirahat. Salah kirapnya berelaan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Kalau ibu-ibu bisa bertanya lewat tulisan, bisa.